We speak to stronghold. Be broken. Aloalii in the tile. The laungal na. Tātou te tautala ai fua mai. Lona winga tātou te tautala e ngā wia. E ngā wia me leanga al fili. And also we speak to the nation to repent. Tātou te tautala fo. We speak the kingdom of God. Tātou te tautala. Iai le malo le atua. Manai le tala le poto. O loo i le laulau whaiwa, le pule, le ola, ma le oti. Talofa. Malo soi fo manuia. Ai whailoa ia Yesu. Ina nei tae au. Tasi tātou. God loves us to be in His Spirit. For us to come together and be in unity. Tasi tātou. Ina ia tātou I loa. Le mea le mana o ai le atua. Ia tātou. Tai lau tu talo atu. Tai mina. Awai atu I le Splin. O le Samoan International Pastors and Leaders Network. Awhai Samoa. Ia ma. Lue atu fo il tātou ngā luenga I Samoa. Lo o aro lofa mai whai whiau. Fo il taita inga ngā luenga I Samoa. Ma le kālesia. Ya lesa tātou whea ngai fo I ma ua le malo I le tamama tua ia tuu. Moni e le whaia I nei. Ai sa aua I atu le. Sunga fo I whawhea ngai ngamba I la atu na aua I atu. Sa mawhau whau mai lava fo I ma talo mai. Ina ia. Nei e ia ole. Mai a ola. Ia ke riso. Manuia le oti. Mea nai, mai ele tala le apostolo. O lo wola e ke riso. Ai, manuia, lo wot. O tangata, e mana o manuia lo naola. Au Paulo, fai mai e ke riso lo naola. My life is Christ. And my death is Cain. E manuia lo wot. No winga e latu. Lai whaatali mai. Wai leise au ngai manuia I le ola I nei. E latu e sel mea lai whaatali mai. Ai le leile lua, hola mai Yesu. Ia na e latu, i lea lai whaatali mai Yesu. Ai e ola le tele o tupe mea na. Ia e te anu atu uma I nei. Ia na e latu lo le lai whaatali mai ia. Tanga I le. Ibus full maltas. Na ia tu uina mai foi, fai tau fatasi am. Na ia tu uina mai foi nisi e fai ma apostol. O isi foi e fai ma perfect. O isi foi fola fola le tala le lei. O isi foi e fai ma leo leo a toa ma oa. Ina ia fa a toa ina ai le au pa ia. La tau te fai ai ngā luenga au auna. Ia tina e ai le tino keriso. Se ia tātou o atu o I tātou lava ma le loto ngā tasi I le whaatua tua ma le iloa le lei o le alo le atua. Ina ia whai matangata matua ia o I le fua o le ua matua
e te tau ma le tumu fai tau fai besfulfa ina ia le toe tamani nii I tātou o loo whelafua ina e pei o pea ma fe avea ina I matangi uma lava o mata upu I le pepelo o tangata I tonga fiti leanga wa sau nia e faa se ai a ia mio faa maoni I le alofa ia tutupu I tātou ia te ia I mea o le ulu lava ia o ia foi o keriso e mai ia te ia o na tupu o le tino umalava o loo faa tauina faa sooina iua umalava e fesoasoani iai e tusa malanga luenga I le fuo I tu tino taitasi ia iu ina ati na e le tino ia te ia lava I le alofa o te fia tala noa I lo loto I le nei tae au oe ma le upu e te whaalongo iai ko oe ma le fionga le atua ua fola ina I a te oe o le mele na e alaina fai mai Paulo e au mai apostolo e au mai profeta e au mai fai evangelia po te talai te talalelei a mai a oao leo mamoe for the purpose to preach to you the gospel ina ia ta watu ia te oe awa o vala awina na e lima tasi al me fai ngaluenga lau fai wa e tautala le apostolo e tautala le profeta tautala le faiaonga e tautala o tuspaia tautala le fai evangelia e tautala le fai feau a o le momoli atu ia te oe le afionga le atua ona ole nei e te tau ona ia te oe le afionga ua momoli atu e le atua ia te oe. Ina ia e laulau whaiwa foi. I strongholds. Ina ia e tautala. E ngawia amo. Ina ia e tautala tutupu vavenga. E lei titi le whaaseina o le lalolangi. Leanga e sau satani na te whaia vavenga. A o le atua, e te tupu vavenga I lana upu. O le winga o le tala, the gift of the Spirit works from the word. E ngā lue mai mea lofa le nganga pa ia, mai le upu. Not only the gift by itself. So people are seeking for the gift, but they neglect the word. And that's how the devil comes. And now we are to maua mea lofa. E lato te le malama pe whawhena stoa le fionga le tua. Nena leina whai mai le tala Yesu le. Tusile na o le mareko e whātau tala ia Yesu ia Maleko, Luka, Mataio. Whamai o lewa iai talinga I nā wha lolongo ia. Ona, o ia I loa ai le talinga lana te whaalongo.
Because people listen, but they don't really know how can they restore the word in their hearts. Ele leil falung. Ai na tele malama pe whawhewheo na nofo le fionga le atua ilo na loto. Awa. O le matau po e wha leo na ulavu pe ma reko tala noa tuai. E wha ele nai lulu ia ile upu. O ele foi na e wha longo talia. Lona winga, nalangona, malatou talia. Alfala belave. Latou tele iloa, tausi o latou loto. Lo pau yeleu. E au ngā mo oe. E au ngā mo tatou uma. A tatou whaalongo i le fionga le atua. Ia fua le upu through the tongue. O le fua o le upu e le o tupe e le o fale e le o manui o le tino. O le fua o le upu o le pule mai le laulau whaiwa. Ai sea, awa nei pule i le oti le laulau whaiwa. Ai e whao ngā le pule le laulau whaiwa i le ola. A le laulau whaiwa a tau tala i le pule e ngā wamo. A tau tala le laulau whaiwa e malolo mai. A tau tala le laulau whaiwa sola le mativa. Whai mai lea, ua lulu le upu i le ele o i le awala. Pa mele tala le tuspaia, ua sau sa tani ma ave ese le upu. Ona, e le pole le tangata i lona loto. They love to hear, but they don't really care for their hearts. E uma na whaalongo, tusi lalo ana. Ana mea lana whaalongo ai. To angai pue ana mea lai whaalongo ai. Ana te lei noa le mea tuu, iai le upua le atua. E tuu i le loto. Ao le loto. Awa nei masani sa tani e sau manga oi mea o lo loto. Fai mai ua whaalongo, ua langona, ai peilo na loto o le papa. Lona winga, stamai elea, ele alunia, ele mau. E whaalongo nei, ai nei lotu i lunga o taavale. I lo unofo fua ma fai le tala o leisi. E te leinoa, o mea le na o le save ua lou loto. Lea lai leiona. A o le tumulau api nou to launga. O le tumulau telefoni e tai. A o lou loto. E pei o se ele papa. Ele mau oi se mea. Mai ua lulu le upua le atua a le loto ua pei o se vao tui o mea lelei ma mea leanga o mea lelei ma mea leanga le lau ta milo le lau ta vale ua latu i ole ai tilo tu o le fou i o ta vale a inga la le waluane na alu ale o ta vale fou a ua unifo mai alu. Ua oso ne fua na langona. E mea valea na mao, onga te sili ma mao ai.
te leo sila fia, o lo loto la wafa ina, i le tele o mea le lei, ma mea matui tui, ua ola whaatas. Aluatu lole au na whaile matai, ea, so walu e sasa i lalo, whamele matai, tuku pea se i tupulua, pa pea awoi. Ua whaile tofia le loto, ai loa mai a tamaiti, o le aso wale lei, o le aso wa peise a itu. Mena na e sauai, e fia nofo ai tua e la fiai. That's all right. Aua, e ala mana o mia le ele lei, ina ia fua le upu. Awa nei ngau ia le upu e le fua, pe awa nei ngau ia le upu nei te iwa le fua. Awa nei peo se papa le umi ana fua e toi mamae. Let the word grow so that you can see the fruits of the word. Ya. Awa fo ine I tupulua ina. Lang vemere tala tu spa ia na morpo. Ala, o te ia le alani. Fua mai. Ese fua. Fatu, lale mena le iloa ai le ese ngole ma tui male. Se longa e fua le mea fatu a e va ia tu. Pape a ke sa. Me foi lea. Ata vai tu nei sei sa persone. Porto anga ile lota tu e ser sa valinga la sa valia i pape. We. But tele nofo e o tara e ia la wala e o sa tu ai o. Matua la o tara ele tasi le wala ele wala fapea ele wala pi o fapea. E wala tai mi te ia u fapea lo wai. Fapea ti pato anga ile lotu le ai vai le pu fela wala nto o so tu ai. Me wala na ele na o fole so. Ina ua tautala Yesu le mati, pe le mati. E whai atu le vaenga ia Yesu, ma Yesu e te tautala. E te tautala. Alu le maunga. E te tautala. E leia lau tu se fesili, o kau kala so oai le asemele leia kupu. O ia o I tatou. Aua koe negative ka ko lau whaiva. Whai mai le au so o ia Yesu. E les whaloloi nei. People are hungry. Pamertala Yesu. Give them something to eat. La foi ai lo Yesu ele ai se. Ele se falolo. Ele mawai. Allah sa no maya Yesu yo so. You can do a miracle. Awa foi. E sa wai le ngutu so or tala lea o le iai. Ai le lama. E iai. Ai ma tui. E muana e ma ai le me tele ma faya. Ai tele ma ai le atua na te ma faya me uma. A matolona e whapea. O tele ato atoa. E wa e whaita maiti. O tele ato atoa. Tu salau wa e whai atu I lau whanau. Wa lava alo le ato e whangai o tau.
tala. Ua o lava ina ngā luenga le atua. E sau noa mai ai ai na mea. O le whaalawe lawe. Wa ewa ai lo le ato atoa. Mena ta ua le watu tui. Whapea leo tangata e te loto mau lalo. Ai le loe le ai te para ai. A o lou fia mawhai ai o sou whale motu. O lou fia whai ta amale ai e si ta amale fau. Al whaalawe lawe. E masani le lau whai vai le ato atoa. Tu nei. Hallelujah. Because the Bible says we have to pursue the perfections of God. Kako te muli muli le ato atoa le atua. Ai au ka te muli muli kako le ato atoa. E o ke le mea. Fai mai I ati na ele kalesia ia ngā tusa I le loto e tas. A koa fai fe au. Koa foi le kalesia. Ai leo le manga o fai fe au e koa le kalesia. E tau tala fai fe au le le a koa. You stupid fool. I'm not perfect. But I pursue the perfections of God. Ai mai le tala Yesu. O loto na. Loto popole. So e lau tusi le. Yakopo lon tau momua. Ai popole. Ai vantu le lava. Manu manu I lo loto. Awale le maua lo semea. E fia lo te tau tala ai. Manu manu I lo loto. I faced a lot of difficulties in this ministry. But I learned from God to pursue His perfection. Bo we loai, ba venga faya le. Teu teleta watu ya te oe, tau tala ya na wa. Avili mai mai tinga ina. O te tau tala, I want to close the door. And I speak to myself, the tongue, to pursue the perfections of God. Vili martangata. Dai dad le tala. O te fia. Wa yele fua. E tupu mai le upu. Langa na tuu le loto I le ele. Le lei. Fai tau fai mua va mo fai pelua mua. Tu si o James Jacopo. Mua fai pelua. Ia. Fai tau pea. Fai tau le mic. Tupe please. Te fa fonga lela fai tau fai umu. Lua martou ia. Marfa. Tale kile mea. Wai. Oh soy.
Ia o tō manatu, o le mea fia tele ai pe a maua o tō I toftofonga ese. Ina ua o tō I loa o le toftofoina o lo tō whātuatua e tupu ai le on sai. A ia to toa ngā luenga le on sai. Ina ia to ai ma ia sao ona le le iai o tō. Ia le ai se mea e tasi e matiba ai. Ngā, oka. Ai mai, o tofotofonga ma whao sosonga. Whai tau, fia. Tofotofonga, trials. Whao sosonga ring. Counted all joy. Mai e whai tau o le mea fia ai. Awa o tofotofonga ma whao sosonga. It's a tool for your faith. For you to endure perseverance. Ina ia o towi loa le ao ngā o le ono sai. Langa o le ono sai, o le tele o lana ngā luenga. O le tofonga la. Ma le whao soso, o mea whai ngā luenga ia. Na te ngā luea ina lo whaatua, ia tupu lo on sai. O le ono sai, ngā ke set up inga standard o lau savalinga. A whapea, na o le tolu se lau tāla te mana o mia. Masalo na si fasi ono sa. Ai a whapea o le mō kesi e tutongi e awhe tāla i le vai aso. Ia kuku aro o ngasa. O le ono saile na. Whalawa le tae au, whalawa le auli, ai le fiafi. Puwai le tae au, e puti le auli, ana pongi le fiafi. Lala walu atu tangata whai mai, e feilo fale, oka, e leiloa. Ke leo lo o sai. Ele telengi me ia te oi. Te vai kuri ke leo lo o sai. Le la o fau. Po tilo mai ai malau whanau. Oka. Pe ia ke le makiva. Te aka. Ke fia. E te vai aku. O le fau. I tofonga. Lo o sai. Leanga o le fausanga o lo ono sai. Ke le makiwai. Le winga o tala. Kau ke le makiwa. Ar kako le o sai ia. Le mga pango fia le va. Le o tau mai fala velave o tato wainga Samoa. Ala wai lo stato ang samo o le yo lau aleluia. Ma pai atu lea pamalia tato ai ngole semea. Pai mai ako ngole lokunga. Ako vivi I mai nei. Uma o pule au le fa o laingan. Sa iler kala le silo kalo fai kai ngoi ngoi.
Ai siya. O makipa. O le makipa nga lei loa. Ala vela. E lei loa le au ngā o le ona sa. Kano vatui. A whapea na lus futala na te mana ubia e. Le se on sa ke le ngā mea. Le lau e mana o se mea te le. Al whala ve lawe. E le tutu alo on sa. E fefe lo on sa. Me voi le tatu te wa aia tu loi whawhita uli. Pea na vai atu. Mena le ala iuna o matua i te ea. E le i o mai pupunga. Ai, whaitau ki ngā whaososonga. Le kolengi eile, patuatua. Mena leina avele ka lesia. Lako ke lewa ai pupunga. Avele ka lesia le vai pupunga. Langa lewa matua tala ina e leisi tianga. I feel sorry for them. Ai sea, fiu whakali. O whaatali, whamai e leto e sau Yesu. And mai se au te alofa o nai whanau avo I they are watching the Google and all those medias. And they said, the second coming is finished. There's no rapture. Whalongolongo ai, wa whasei nai tangata. Ora kari, e whaingo fia, ma wa fiu whakari ele sau. Te loe, ngā moe le poto, moe fo ili valea. They were waiting. Nala tau whataritari uma. Na whasanga le poto li me, la fai whasanga ien valea. The only problem is, e le oi le valea, le mea lea, e te ilo oi. Na whaia e le poto ale whatau. Al whalawe lawe, e pule le whai koa. O le wingo le tala, anga maua mai e le valea, o le makala le whai koa. E maudu mai ai ton, al whalawe lawe, po a mea lea sau mai ia, e sau lo wakapungi. Bye bye. O le winga le tala voide, e se le tu ua manoa o le atua. E te iloa I le tangata le whaatali. Langa kala lai whai. Ia le li ia. Oela, o te whaalongolongo I tala le valea, ale vale. Whaalongo I tala le poto. Te lo le poto. E mana o e nofo ma le anganga o le afio mai. Tau fo tangata la tala no le melia. O te whapea, o I le whakali iai. If you have the Spirit of Jesus, e ke fia whakali langa laia ke oele anganga o lo kama. Aia whapea nga ole poko I. Na te ilo whai tau mākusi. Ai le o ia te ia le anganga o le tama. E ke sau ea fia. E ke sau ea fia. Ka fiu e whai kau ngei mea. No foloma mi milo mea whai kau. Ai ia te ua le anganga o lo tama. I'm looking forward for my dad to come.
Amen? O lea ngai lulu le upu o le atua. Fai mai. Fai mai le tala Yesu tu se mareko. O lea nga lulu. O lea lulu le afionga le atua. Le upu. A lulu la le upu. O na lua tu le upu. Ua whaalongo le talinga. Ua kalia I al whaalavelave engo fo umi. Ona e loa le oeva ai lo roto. I say, we all face this world. Kako ke whaasanga umai le lalangi nei. O le aso ua maua le mea, le aso ua. La kiki le mea, le aso ua leite mea. E le ai lo se mea, ai mai le punga mai o kala, mai le loto. Te lo le mea pito sili nga fai ngō fie is for you to ready to die. O le mea pito fai ngō fie alo sa unga KUKI. Nena te ngase lo. Vai lo loko. E ke fefele lo ngā tangata, ingwa kule fuala au, ingwa kule fuala au, ingwa kule, uma e, wa e oki le ingunga o fuala au, e te tel fuala au, ngai ke ingua. Upa mai e ingur kasi au, wa fefe ke uoki. Ingu umar fang fuala au. Fai mai le kua leanga, kele ngai fo mai, le ai, wapopo le lo loto. O le ngā luenga le ngā lue mai fo mai. O le ngā luenga e tusa ma le mea le kautala kua le ngutu. O au aki ngā nge I, ai li no le o I. O au ai e whai au kala langa kele au mulima. Taimi lau te ta o taimi rol moa. Ale fai siaki, fai mai siaki, misal po le ivar tae au. Koso au le whaaka, koso au le mea kota. Au ki kaukala ia Yesu. O kire o kaukala ia Yesu le tua wha malolo mo le umai. I speak to Jesus. I'm not looking myself a sick man. I look at myself, God's child. Peka ele lima po le ono ai. Tolu specialist nga vai au le aso a koalma. E o sau al kam kuku kuaki tiro mai te. Vai mai. We don't know. Can you wait? The boss will come about 8:30. Ya makan puli. Ko ia le. Sabai kuilunga, o kuilunga, o mai savali, ole, o savali va pe, ole. O ko savali mai I, o ola ko ki ngai nga, e uma savali fali au manos. A fale valu la kale I vai, ko ku mai le, especially le wole tau kul. Pa metala ngat. You can go home now. Uvako. Is there any prescriptions or I know. Ia pera se vale kule mua ngai lunga lu fa. Lu le so ako su e forma. Ko le po mala marta ya o ko ya lu family doctor. O la ko family aka tsainga. America la tsainga. KUKI, look after yourself. That's a medicine. Look after yourself. Ele va pela o que le mai. Wo on mo mai fan kula hoki. Pamelo sister. Talo fai. Kele hoki. Ele va po kele fioki because that's the easiest life to live is to ready to die. But the good fight is the fight of faith.
Aja. Mga umialo ko. Nang elela tiki la ministry. Elela tiki la fangau faaleanganga. I want to speak to them the power of the word. Mena lela ina tau tala Yesu mea. Na uman fayo le onga Yesu le lulu senta malea. Fa bakale Yesu fa so nungol ma. Ele ilo la uso. Lela o fa sangat makangi dal sa. Na nangi mayal matangi. Merkala kuspayo wo fefe. Wo fefe lo. Falongo tu fatala Yesu matangi filemu. You know what they said? Who is this man? Alef ko mo fala onga aja. Theory needs practical. Ole atua elena na o tatou le. Now, if you know how to put the word into practice. Mena fai mai e ongo sai le alofa. Ele ita ngo fie. Mena na e te ita lo e fai mai lo. Afa merkus pa ia ika e ole ka umi. Sisi. Don't hide from your excuses. Aisha, look after your heart. Ai alofa o ilo lotu. Au te fia ita. Au te fa pe ala ve metus pa ia ita ai. Au ni ngoto la o ita. E ke le mala mai melanga. Ai fai tau nen momoko ni tam tau besutu. Fai mai ele ita ngo fie. Ole ngo fie nga iai. Ole awale ika. Ole mea sa oanga. Le ita ngo fie. Awale ika. E ui fai merkus pa ia. E kanga le ika e sa le umi. Lau kala ia te oi. Ai manga oe ke maua le alofa. Fai mai, ele lei ala fai fea, ai nga ka ele ulu. A pe ale malie, ale ilo, ela pesi. I learned too because I'm so weak. O te ilo tu spa ias, awale ka umi, awi ngoko la. Te mga oa ule lofa, ele kai ka ngofie. A lofa, ele kai ka ngofie. Mea fa wa ka punga me le ka fa me malie wa ngale. Ya awangi o wika. O ta manu ilo ta loto aisia. Ia pa ule upu. Ma umi na nofo le upu. Ia fua le upu. Ele o le fua o le upu. Ma ngai o le ufale por tele o umea po le iloa. O tangata por tele o ia konga ma. O le fua o le upu. O le sau o le upu ilo ulau faiva. Le ia le pule o le. Ola. O le proof ngai iloa ai. O le leilo loko. E te tau tala. Ngau lango. Sakang. E te tau tala. E sola. E fili. E kei loa. A tupulo walauina. Nana u te fatuai.
Kere agria uia mea or kako. Anganga pa ia. Io mai mau mea. Pe ai ule akua. No. The gifts are the gifts. E fōa ile mea lofa. Kere kauanga ua mea lofa e fōa ile mea lofa le tu. Menga linka ua mea lofa. Fōa. E sau lo sa kangi. Na ke mga o fōa ia. Kusa pe leanga lo loko. Kusa pe wha maua lunga lo loto. Kusa pe amio leanga lo loto. Kusa pe pelo lo loko. Fōa ia. O le atua. He doesn't change the word. It is we are. O le mea lofa le atua nga lue mai. I le tangaka o longa loko o le ele. Ele. Whaalongo kalia. Ngofo le upu. Fua le upu. Ele vai mai. Sore wake le hale loko. Ele o se fua nga le upu. Fua le upu. When the fruit of the word comes through the tongue and speak the power of God. Hallelujah. Haisea, lela, kaku whasangi. O inae te ilo ai, o le whausanga o le loto, o le whausanga o le whatuatua, o le whausanga o le whakuakua, e te maua ilo ongo sai, o le ongo sai ia makua. Ato toa ngā luenga longo sai. Ngā lue longo sai se lau kāla. Ngā lue longo sai le lima se lau kāla. Ngā lue longo sai le whakaunga o le whale. Ngā lue longo sai le kua mai o le ahoti. Ngā lue longo sai. Te leo ngā luenga longo sai. It affects your faith. It helps your faith to fight the good fight. Ai vai lea, e maua lo e le whaososonga. Nā me ke kangi ai. Whai tau o le me fia ai. A wafo, o ngā luenga o le whaososonga, pei au si o ilunga. Wa maua tātou le mea, wa fia au le leia. A tu mai nil to, wa fia poto e tau tala. Wa e tu si ilunga. Olau la fole. A tu ilumo tangata. Ia iloa, o le whaasosonga. Nā vaile e su e mai aso nā wanoa e iloa ia. E le sau ia o ngā mea, a fia piko iluma sima. E leo mai la o ngā sa, ai mana o mai la whanau, whelata o lota, mai te pito iluma. Na ola e foi lai tamiti, o le fia iloi, tau te le ilo, le whātotonga. Teo mea i whai atu wena le, tātou te oi whai mea tātou a inga, a lai kolo e amara si uranga, o ke le makai no e vai ai. Le ilo ale o le sao tau no foi Samoa. Ane nei te sao ai, ma e whaapi o ai ana sao. O ma e u whewaiwai ai inga, i lo sao. Are you all right, church? The truth is always the truth. We can't hide ourselves from the truth.
Nei te ua whape, e ua ka ua o sesi. Le ai, na tau mai oe le nganga pa ia. Wa uma lava mea, ia e nau ia e whaafafonga. Ma pēna o whai atu, wha ele ia, na whaalongo uma, mua nga whaalongo, longa lua nga kalia, al whalave lave. O leisi ele uminga iai, o leisi ele o soko ele mau lelei, o leisi ele nga fia e ola whaafaulinga. Ele irope lelei peleanga. Whalave lave la. Lai alu na te lei lo le fua o le upu. O le fua o le upu. E tupu mai lau whaiva. E kaukala ku yasa kangi. Tola. Ia lea la. Ua whewher so. Te i al whaalongo tu. Tau tala ia sul matang. Nei te i lau ai whaapea. Le aina o Iesua tau tala i mea la. Tat al ka whekaukus pa ia. Na whai Iesu kaukala le maunga. E anu tamu. Me vanana lai na fai Yesu yo na so. O so se me ai. Fai mai le tala, fai mai ai le lava. O la o Yesu fai mai le o le ai le tama le kamai tiki. Nga sianga kamai lansa le mai Yesu. Au mai. Le mangai ia. Kelor kala Yesu mai. O kufa. Ele fai mai Yesu mai tatu 5 tatu talo. Christ speak for them to go. Kei loi, whako aku palwa venga ingo woma. Me ai? Ele fai Yesu fola nge ile so kau kala ku yai. Se menga le nga o tatu. Inga ia kako wo foi. Nei te wai whapea wa kinga inga mai tū whilia te. Ngā foi e hilo wai whonga. Whawhela pa e whiu e whilia le inga se whai whiawa kari mai. Ngai ar sa laulu ki piano whonga. Ai sea, whamai, ia ngā tusa i tātou i le whātua tua. Longo winga, ia kusta le lei, e whao ngā le atua le apostolo, e whao ngā le perfeta, whao ngā le whaife au, al whakua kua, ia luangi ale level. Kukusa. Mea ngai lenga, bo fia whaife au kanga kai le kau whaife au. Nangol manatu, kau whaife au a kau kakala i mea. Lea i. Ortino keriso. E tau ortino keriso. Tanga tauma. E mawhai ono u whai a onga tia te oe, po te la unga tia te oe, I'll put into practice, all of us. E u mawhai laku whai whiau ia whaasanga voi. E mana tua tala penihin, pai mai. E ai se a. E whai ngō fie, e ngā wha malolo mai. O tangata le wha aolai. Ai whai ngā kānga wha malolo mai. O tangata wha aolai. Angai. O le pelu mtau poe. E keiloa i ngā standard o Lancashire. Whai mai lea. Ku ule, kakou, la aile, wha ato atoi, ni por wha mtuai. E whai kau i mea ngai ia. E pelo long tau poe. Pelo kau poe ngofo. E whai kau i mea nga. O mea nga lea keling whai ilo. Al prima wan nga. But when you move to perfection,
e fai lasi pe velo me langa o tangata le faolainga faonga ia le mealofa o tangata matua o le ale fa pe le ngale mena ling fai mai pe fina ngalo iai no e nga fa mealofa ia ka ko au ka ko ia tangata matua i le li the gift comes through the word ai sia ele mala makan kale faolainga le upu menai o le tele o mai nga fa malolo Yesu ela unga Yesu ela unga ela ko mai don't you know even the shadow of Bina ai le ko pe telu malolo ai mai e vai le fa unga le tu o tatu ta ka ko lo ngai ka ko e ola le upu hallelujah amen Nang mele le yai le upu. O te ni sawe le upu. Ile ngana e kele masang yai. E kele iloa. Ala tau tala ilo mutu. O tangata. E fia tau tala ngana tangata. Ai le ka kepa pole o lako loko. E vera nga waru ai me pengi mea kopi. Rung tarvelia. Au te popole tau tala ngana. Popole ilo loto. Ia kupu le upu nga ilo loto. Ia fua. Ele nga kupu. Ia fua. A fua mai. Comes through the tongue. Nang o laulo fai va le pule. O le pule le atua i laulo fai. Hallelujah. Ele mai lena tu tau te talo ai o le ta ua tu tai mini talo. Lo te mga oia te o tala noa kuia ke oe. Langai, e te mi o tatou whanau. Ole fine lea e. Mai e. Mai lewa le ngol mea. Sisa. E leo sisa oa, o sisa. Luinga ua, whale tonu ma fo whau. Paina le, tino. Ao le tāua i o le mea lea. A whai o lau kama. Awangi mapu lau tau talai. Because if you don't speak the fruit of the word, it will get worse. Pasoleng fengka. But I encourage the parents, lay hands on Delina. Parents, lay hands on Delina. Speak the word. If it doesn't work, check the heart. Le loko oe le kaukala. Tato uma, ai sme fengta, o ilo le kali mai le atua. Au kupu mamao e le atua, le ai. Ele o kupu le upu le pa u, le FAALOGO ele talinga le o le loko. Whalavelave le upu. Ele o kupu le upu. Ele o fua. Mela nga ele ise mea sau. E fiu kaukala, le te mea. O le mea na te iloi. O le whaingo fie i o mea le atua. Ele tupu le upu, le fua le upu, le tautala le upu. Pasolo inga e le karikongo le atua.
Melanai. Ele fai ngofir kala Yesu le fai. Fa pei ona po noa. Fa pengale. Fa fkaile li le fai merkala fa linga wau lo atu. Yo le onge. Or kele yor kala nga Yesu. Langa onga po ngoa. Marto avalu aenga. Ele lopo fefa kau yer kala kele nga Yesu. Eva fonga la tala Yesu. Count yourself. Ai kau ye oi. Nanga le malo ale lotu. Ngai fa so songa. Ngai kof kofonga. Ele yo o me ka ul poponga. Yo o mai lol mel poponga. Ko ali lor ka kakat. E fo umal mangfe. Aisha. Pawanga la ole me olat ka. Lungo tala ele fa ye loku kaminga. Menga ninga avel lok. Nangol poponga la sa e makwafi ai umatangata. Dai sa ngo ai nga ol mea kele ya tipido. Dela watu tipido. Pai ve ko fikio vai. Ka vale solo abole seu. Ai anga ile uro fa pe anga o wiloa. Too late. Lele o mai o me tau fa se. O mai nei e fai fa malolonga mai. Alu mo fa longo le upu. A uma lol fa longo le upu. E saulo. O le upu me ke mga bia. O fa malolonga. O oe ngai ai. You need the word for you to get healed from the word. Hallelujah. Matatu tal no matatu. Na tatu usoi. Solo e fa longo me solo. Tau fai maftanga solo. Ta fai la tala ya malfau ti le la fine malfau na matatu le. So time. O me finga tale. Patule alu tangata ila na lotu. Fai maftanga. Ia fia tangata ilele. Ia talia tangata Yesu. Fai maftanga umana ia. Ia ifo ileo le si vaenga. Mai o mai nei, tol fa malolong alai. Tol fa malolong. Ele ma ile tangata. Ale la avatu ele fa malolong. O meu tu. Ka o filu. Le la o em fai no tangata mai o sawa ina la Cristiano e carpelo. Awur fa seme kup. Boleh se maftang. Maftai le wa matan toy. Paulus. Maftai le tuol tatonga luenga fa missionary, bon tatonga luenga fa 𝚟𝚑𝚍𝚑. Stam, tin malatu malawa fa au. Nga lua tulungo litio. Tala le upo le atu. O tangata la ia. O le a le ola ile. Fionga. O ina te fai tawai. Excel ma ngai ole hinga. Mal fa so songa. Amai a maua o tou tof te fonga. Ma fa so songa. Yo tou fai tawa ole me fia ai. Ai sa le ole a fa wilo on sa. Ka wilo fa to. E lau fa lo on sa. Tau le kinga fa lo on sa. Tau le fa so songa fa lo on sa. Ko for ki ngai ke le fio ye. Au ke fia kun fa so tonga.
ai le ilo o le mele anga lai fa la la vil fa so so ai fa tau ngin fa so so mai soli anga uli lo fu ye le anga mele fa so so awa fu saul me ka usami mangai saul me ka usami after yesu after okartelo me ai ate ko lo kingo aluanga wala baluanga sa e talo lu kula au kai korsu lu ami nguka ma va sa e fia fa so so le la uto va la me tau sabi ala o feta mai le ai ala te fia tau sabi ya wa manu ya te oi pero fa ya o le awala pito sili na fai ngofie o lo sa ngi ke e te leilo lima salau pusa apa ya luai lima salau tonga ya luai fai mateu tusi e fai fe au tai o le fia tato au lotu fai so oi putima alo launga e fai fe au fa mai au e koyo kises ya o ya lena fai atu ala utala taimio fa mai ya tanga le mai asale ok oi vai le le fa mai el yoki ya se le ali em fa mai yang tuan wate le la utala e lo fa mai ka ko feoki lo oka stanga mea lava wa ele ofu piliki ma ofu felea na e loa ilea o fao so songa umalanga ia e fai taua e fau ilo on sa tinga te vai atua na le ala ne al tina mal fana wo le aonga te ta otol tina ma fai ai te usu nga luenga usu le ao usu le uli usu le level po o le te alu male tupe le te alu male tupe te ai ai au e latu e mafau fau i le tina mal fana na e tangi lea ma e whaapeane o lo ti ngā lea te lima na o whao ngāri tupe ave whaatau i whalau ole e whanau e sau e whi ale o whai tau lo ti ngā lea o fia awa so ia te latu lo mai na ole va'o na ole na le toa aia na ole toa aia tu te lea lo lofa mai a te ule a uleanga o te whainga luenga o le iloa lea o ngā o ti ngā ia lea li whaitala ia te oe alai te a moa ti ngā pe o sa taulo amol ti ngā lai te whaitaua o le me te fia ai anga o le whau ai lo on sai la lai whai maiti Dad, you're a strong man ai le lo le whau lo on sai tua i lunga whalo lo au mai mo e pe ai whalo hua ita e te sau le whale o le tonu wainga o tia si a inga le leina mai wana le o e whaalonga tu o soi maso lo on sai ya le li me va ai le whanau oka e fia le whanau me le whanau e se le tō mam e o le whaapel whanau fio ki so ke ko wainga faulo o sai le ngol on sai o le fausanga le nao lu whaatua e te tautala positive te vai atua ngau i lalo le amo o le whaamativa ina o le ainga
Ua ngau I lalo le amo. Ua fe ese a I le ainga. Ua ngau I lalo le amo. Ua musu le ainga I le loto. E ngau I lalo le amo. Ai vai le, ele tuli se ima mai tamaiti. Te nofo a o e tamai le pōma e tau tala I wha malolonga. Ala ele ima mai. You speak their protection. Pafo ila e o ile haonga. Te le ilo atu po le ale mele fai e tamaiti. Ile haonga. E o ile ngā luenga. Hallelujah. Ale mana ia ia wafo e te le ilo atu. Le leo ina o lau whanau. Foto e te ia I le sau o lou a whine wha mai. Wa puta lau manawa. Wa maua le whao sosonga. Le ala ue vevesi wa e ita. But you did not speak the healing and protections of your children. O whenga e alu iau. E tangoku fasi alai mai. Ki e le si whaasala I lungo le si whaasala. And the kids live under condemnation. I ola whaasala. That's ka ua I o le fua o le upu I ate oi. Langa fo I e te tauta. Ia mua aku lau kala. I lo ngā luenga le whili lale. Aua ne I wha manu po ia I o whanga tātou. Aua I wha ke ia kākou. I se me kupu I ka kākou whangau. Every night, kusape ke vai aku laile le ia lau whangau. You speak the word, the power of life from the tongue. Ia leli. Mena, selo fia ai, ta umer kanga kan whawhika udi lelwai. Kakolo. Pe Australia po fea. Bring the message. Dad, can you pray for me in Melia? Now, sawa the message, I start speak. O ngau kei loi, e fruitful le upu lea. E yake. E tupu la ngā luenga lea tu. A ia, fua, le fionga lea tu. Io tātou lotu. Ia ose ele le lei o tātou lotu. Young couples, wake up. I want you to take the church to another level. The new generation, take our ministry to another level. You have to speak and bear fruits, the word of God in your heart. It's a tautala so that you can speak the strongholds of the devil, break down. E avoid e kako oke, leanga loka maiki e oke, leanga maiki e oke. E uma e, wa leanga tuai ma lo loto. Wa tau nai lo loko, wa elefia faya se mea. Masangi, every night, you lay hands on your kids and pray for them. E alang ufeo ke kakaloi, ia tau tala tu ilo mutule, upo e vavao o ili makanga. Le upo e vavao o ili whaalonga ka, le upo e vavao o ili lima o sa kangi la tau whaaleanga angi siau whanga. That's what I'm doing too. Hallelujah. Ke le yor kaimio maua, mai sa moa. A whasanga I telo tatu tangata, elena na tangata le loto. Ke le viewers al maola. They want to see us. Ako whilo ia pia, talangoa, kwa fau ia fōlinga. They look at us and say, Dad and Mom, oi so le fusinga maua, peia ka ke masangia. Pai mai, whawhikai lau ka kalo, whawhikai lau ka kalo. Awa fo inga o message a ia mai. E leisa kai mo ke whaasanga iai. But I have to speak the fruits of the word.
Te leo whai aku la ngā oha. A leo te whai atu ia tina e aile. Tino ato Keriso. Aisea. Iri kai me kere vai mai fo ia kau. O waru fo ia ui le langi. E a o waru kai au. Ala wai ate oele. Le lau lau whai vai te tau tala i le matangi. E te tau kala i so o se whaafita auli. Aure ku ua le whaafita auli e makua. Nena wha mai, aua tātou te tamani nii. E pei o pe hau e whelafo a inga. E sau le loku, le lea aku i o, le lea aku i o. Mera waka, nga e sa le mea whai wharasa, e se le mea le whai whai. Pe hau. It's like a wavery sea. Amen. Can you close your eyes? And tato mo in fatas. Ia te oeli. Lea nganga o lea tu. O le fina ngalo lea nganga o lea tu. Ia te oele ele. Ia te oele lotu. E pa u iai lea fionga lea tu. Le upua lea tu. When you listen and hear and accept the word, let the word grow and bear fruit. Ele o le fa'alogo le iunga. Ele o le karikongu le iunga. Ele o le kalia le iunga. Ia tupu, ia ola, ia fua. A o le proof le iloa iwa fua. Wa sau I fafo ia te oe. E te tau tala peo na whetalai Yesu I mea. I vavenga, I faalinga, faamanuyanga. Fai mai, ia loto ngā tastasi ai le kalesia, le tino Keriso, I le patutu. Si lau lima pea fai wa e langona le upua le atu. Au si ilo lima o lo e whaafitai atu I le atu. E te whaafitai I le atua I le loto wa avatu ia te oe. A whai fo I o lai te langona ai, o tele na e le popole I lo loto a e fia ita e ita. A e le fia ono sai, a te le fia ono sai. O e le popole pe matanga pe a lo loto. Na e whapei fo I le lo loto. Lo atua. Whaftai e te alofa I a te. O te whaamau alalo I o luma. I want to change my life, Lord Jesus. Te lo oe e se le whaapale o le atu. E se le whaapale o le atu. Awa te whaai atu loa e te le mawhaia se mea. Pe te vai atu sili atu tina ia te oe. Te loe, e se lo tau tala I tama. Nau te mana o manuia al whana. Tusa pe sili atu le o langa wha le anganga o tina. Ia tātou tama. Come on, man. Don't give up. Me le na leina whai tātou e le atu o tama. We are leaders. We lead the family. Au tau te vai tātou whatau wā. And look at yourself. For God created you. He made you as a man, as a father, to lead the family. O te tangai ate o te mai. O te tangai ate o te vai vai. A maka ngei o e popole I lo loko. A wangi koe fiu lo loko. A wangi koe give up lo loko.
Awang ikaw fefelo. Children, panau. Ai fia ku lunga karu mela yelo kama ke ngofe ka fa ka kalo mo lo kama. Afai fo wala so kama nga lo kinga. If you are here, young people, if your parents are here, you can free to go and sit with your parents and pray for them. Mai fafkai le ku mo lo kama mo lo. Langa o ia, o le whātaitainga mō oe. Pafta Yesu nei taia. O la upu, o la upu lene. O le upo le atua a e manao miel tatalo e saulea sumai a foi e foi seisi tonu o le falele nei na te le italia Yesu o le kile na
If you want to accept Jesus, that's the first step you have to take. Accept Jesus as your personal Savior. Fa Yesu mali ima faola ya te oi. Lela la tatu tula. Ayai sa wo sei mana mier te talo. Su mai le tau tala le fionga le tua mo oi. Pesa mai. Ola upu le Yesu. Ola upu le nei. Ua o te uri na whanelei. E whatonu tonu ai. Le ala o te uri atu ai. Ave amavai e fasusuai. E 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 vai. O AFIOGA ua ona nau iai. Mai lo loto na miel va malo longa tina e leo tinga o le tino leo te fai atuai e la ngona e fai matinga lo loto tinga lo loto le whanau tinga lo loto ia te ai pe tinga voi lo loto le tamba ye fai taua o le me fia ai. Ona ele tangi le o le tinga. Awa malinge o loi mata wa manuia lo loto. Nanga wa faulo o le sa. Ele ngata lena. Hawa o ina i fo i lo loto. Fai ai oe matangata e tai lo wai. Te mawai le loto maulalo. E te iloa ai le whaonga ina o le wha masinonga le atua nai a te oe. Ia vai lau whanau oe le tangata savali le ami o tonua le atua. Ia vai lau whanau oe le tangata e te iloa loto maulalo. Ia iloa mai e le atua le ono sai wa whau ia te oe. O le fua. O le upu o le atua. Ia te oe. Nai mai le whao ngai le atua lau lau whaiva e tau tala le le fua o le upu. E te ofo I wawenga e whaia e le atua. You will be amazed when God bless you. When you speak the word of God and destroy the strongholds of the devil. Thank you, Jesus. Elele anga la fa na welele anga lo to alua. Ar tofu to fonga lo fa tutua. Wa ya te oe le loto tele ma le toa le atua te tau tala I le upu fa sanga tau I mele anga le
Mai manu malo ai. Hallelujah. Silo lo lima lela utalo mo oe. Silo lima lela utalo mo oe. Silo lima lela utalo mo oe. In the name of Jesus. Set your people free. In the name of Jesus. I speak God's healing. I speak God's deliverance. In the name of Jesus. I speak your wisdom upon them. I speak your wisdom. I speak your wisdom to lead the families. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Take it. Receive it in the name of Jesus. There's power. There's power in the Word of God. His name is Jesus. Paramata telema mama. Hold me to the left. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus.
You had to flee. We speak to nations. The kingdom is coming near to you. We speak to you. Be free. Yeah. Be free. Thank you for your healing, Lord. Be free. Hallelujah. Be free in the name of Jesus. Be free. Yeah. Be free. Yeah. Be free. Yeah. Be free. Be free. Mothers, Tina, I want to fale ngaina o elfano no. O le al tua inga mea wane fale ngaina o elfano no. Mana o le atua e teula na upu peto tola na upu i lou loto. Langa o oe te whaasanga i le tele o tiute i le ainga. Ai whanoa noa. Down low loto. Ai atu tō le upu o le atua le ele le lei low loto. E te tau tala i le mana o le atua. Ma va ai o mata i va venga ma mea le lei e whaia e le atua i atua. Nei sau vai lea. Te ave le vi inga o lou atua. Ma e fia i lou atua. Ma e whai atu i le atua o ai au le tangata. Wa e whao ngā ina i au o le mea whai ngā luenga i lou au. O te tau tala i mea whaalawe lawe le fili e sola. O te pai atu i lau whanau ma o te tala e manuia. Pai leo lou a inga o le a inga. E awhi atu i aita ngata ma manuia o lātou loto i le tala lele. Ono le mele lei whaia e le atua i atu. Awana le mele o toi au mai i ailu loto le taimini nei. Tina, o te whanoa noa. Love your home, love your husband, love your kids. Whatever situation you go through, have peace. Dia le atua. Aftaita ma le tai au. Mātou te o fo i wa e whetalai mai moi mātou. Te mai mātou te whaamau lalo i o luma. A wa a iai me te tupu o na mātou whaanoa noa lea. A wa e whetalai. Ia whaito te whonga ma whao soso. O le me mātou te fia. Na ia whaulo mātou ona sai. Lo mātou ona sai ia te lelo mātou ona sai. Ina ia te lelo mātou whātuatu. Awa tele mea le lei wa e fua ina mō mātou. Mai le amatanga. Tailo mātou tu te whamanuia i o mātou wa inga mātou umalo tino keriso. Lātou fo i o loo whaitau langa whaatasi, malolotu whaatasi, pēla wale atu nuu. Whamanuia o eta mai ate i lātou mai mātou. Mātou tutu ua, tuni muli a wina i mātou lau manuia le atuata. I o mātou lunga lau lava manuia. O lea li o Yesu keriso i lona alofu tuno. Ma le mawhana o lou nganga pa ia moi mātou nei o i whawabau e whawabau. And everybody say amen. Come on, bless someone before you sit down.